météorologique importante pour les régions de la... Environnement Canada a émis... Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. À 33 km à l'heure, l'indice de refroidissement du vent, -8, l'humidité relative. This is Will, l'indice de refroidissement du vent, -19, l'humidité relative, 52%. Parsboro, la température, -13, le vent du nord-ouest à 9, avec rafale à 18 nœuds, l'indice de 84%. This is Will, l'indice de refroidissement du vent, -19, l'humidité relative, 52%. Parsboro, la température, -13, le vent du nord-ouest à 9, avec rafale à 18 nœuds, l'indice de 84%. This is Will, l'indice de refroidissement. You are listening to Weather Radio Canada's monthly test of your alert-equipped weather radio, broadcast near noon, the first Wednesday of each month. Ceci est un message test émis tous les premiers mercredis du mois à midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme des récepteurs Radio Météo. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for New Brunswick at 6:46 p.m. Atlantic Daylight Time, Sunday, July 14th, 2019. A severe thunderstorm warning is issued for Sussex, Kennebecasis Valley, and Kings County. A severe thunderstorm watch is continued for Sussex, Kennebecasis Valley, and Kings County. A severe thunderstorm warning is issued for Grand Lake and Queens County. A severe thunderstorm watch is continued for Grand Lake and Queens County. A severe thunderstorm warning is issued for St. Stephen and Northern Charlotte County. A severe thunderstorm watch is continued for St. Stephen and Northern Charlotte County. Forecasts for New Brunswick.